Pandumani hamu, amangboru nami. Jadi, songon hasuhuton bolon nami, mangalap boru ni raja, inang nami, Balatua Ompu Raja. Yang kedua, Bapak Tua, serta putra. Lanjut. Bapak Anggi. Au na margoar Rukun Salam Siringging. Mangalap. Jadi dia anak raja. Jadi di hita na martonga tubu, Tampubolon, hita ma ita asa laho pasahathon, laho pasahathon tudu-tudu sipanganon na marsaudara. Anggiat ma marhite tudu-tudu sipanganon on gabe tudu-tudu panggabean parhorasan do di hita na laho marhula-hula marboru. Molo tung songon on pe raja nami na boi tarpatupa hami, las ma roha ni raja i. Asa dapot ma songon na nidok ni situa-tua: Tintin na tinompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Songon i ma raja nami, mauliate ma. Pasahat hamu tu hami amangboru, tudu-tudu sipanganon. Dison pe hami, pasahaton nami ma di pasaut. Pinta-pinta soripada dapot. Aha i parsinta angka roha ni angka amangboru nami, sai songon i ma dapot. Ima tutu. Songon i ma amangboru. Jadi halana hamu di Tambakoan, hamu na ro. Hami. Jolo mandalan ma raja bolon. Republik ma, i ma raja bolon na parjolo pasahaton nami tu raja i. Baen dia pe pangidoan nami on raja bolon, mangido mangelek hami asa digabehon raja i ma na parjolo tarungon jual, ulaon-ulaon sadari, sahali mangelekhon ma hami di hata ni sinamot, marga ni sinamot, dohot di angka suhi ni ampang na opat todoan. I ma raja bolon. Pasahat hami tu raja i. Mauliate ma amangboru. Marboa-boa. Supuna na gabe sipalas roha na gabe sinamot nami na gabe. Hami amangboru, didok amangboru, di rupiah na tinompa di pamarenta. Gabe jala horas. Hamu marboa-boa amangboru, asa hamu boru hami patangkas. Sangkut. Anu pe dung hidup baru dia. Mauliate ma amangboru. Jadi mauliate ma raja bolon. Tangkas dianggo rupiana, di partingkianna taruhon jual dohot ulaon sadari nga digabe raja i ate. Jadi hata ni sinamot ma na naeng sombahonon nami tu raja i. Mauliate ma. Jadi didok natua-tua, amporik marpipik, ogung marbabang. Gabe do parsinamot na otik, gabe do parsinamot na godang. Ima ma tutu. Otik so sadia, godang sai las ni roha sipasahaton nami tu raja i. Las ma rohamu, pasahaton nami ma 35 juta ma pasahaton nami raja bolon. Ditamba ni suhi ni ampang na opat dohot todoan dohot sahat tu punguan ni hulahula Raja Saragi Garingging. Ima raja bolon. Gabe hamu ma. Mauliate ma amangboru. Langsung diulo hami, sitahe ma di hami. Jadi, keluarga besar Saragi Garingging. Na songon i mulai dijalo hita, mulai dijalo hita, keluarga ni amangborunta, bahat bolon, di bapak-bapak, sekaligus. Marhahamaranggi, bahat pardalingan ni pangeran nami. Jadi, nasida, dia godangna. Dia na pineta, dua, bapa dua, bapa anggi, abang, boto, bapa, Lah hatangku kan? Hatangku do. Asa dijalo i. Ini nyeberang di untung. Belum stres, belum stres. Santai, santai. Asa santai. Jadi di hamu amangboru nami. Nunga mardos ni tahi, nunga dos roha nami, jala disaluhut pangidoanmuna, na gabe sinamot ni boru nami, na gabe pangidoanmuna, nunga tangkas dipaboa hamu, disi ma hudana, disi ma huotona, disi ma emena, disi ma nang masna. Lae dipasada hamu ma amangboru, i ma di rupiah na sinetak ni pamarenta Republik Indonesia, ia godangna 25 juta rupiah, tamba ni panandaion orang tua suku ni ampang. Ate, amangboru ate. Mauliate, raja bolon, di pangidoan nami. Jadi, molo nunga songon i, diolopon hami ma, amangboru. Hita ma, aha ma kira-kira selanjutna. Berarti ma, amangboru. Jadi, mauliate ma, raja bolon. Nunga tangkas diolopon hamuna ulaonta taruhon jual, hami ma bolahan amang Tampubolon. Jala ulaonta ulaon sadari, laos disi ma paulak une dohot tingki tangga. Jala sinamot nangkaningan 35 juta pasahaton nami tu hamu, ditamba ni suhi ni ampang na opat dohot todoan. Hah? Ya, oke, kan lebih tepat. Jadi, sahat ma hita raja bolon marpangidoan ma hami, pangkarian tu ulaonta. Jala di ulaonta on, pasahaton nami ma, jaloon nami ma sian hamu angka pasu-pasu. I ma kabar tehi ulus. Jadi, pangidoan nami tangiang sian hamuna hulahula nami marhite-hite ulos, pasahat hamu ma tu hami 17 ulos Toba. Ulos Toba. Alai ndang na mangabati hami raja bolon, di adatta Huta Toba dohot Huta Simalungun, hombar ni sikola ni ulaon i, i ma anak dohot hela, molo tung adong pasahatonmu songon tanda ni borumuna, tu anak hami, Ditaruhon hamu tu Toba sian Simalungun on, panagoi ma pangkeon nasida, pangkean adat na sian huta Simalungun. Alai anggo ulos, sian mulai ulos pansamot sahat tu ulos pargomgom di punguan Tampubolon. Ulos Toba ma, ragi hotang ma, tamba ni sada ulos tu siampa. I ma raja bolon taringot di ulos, 17 ma pasahatonmu tu hami. Ba raja bolon. Mauliate ma amangboru. Jadi di pangidoan ni amangboru nami, pasupasu marhite ulos herbang. Molo tu hela nami dohot tu boru nami, asa tanda hamu tutu marboru Simalungun. Pasahaton nami ma adat Simalungun, Simalungun ma tu boru nami dohot tu hela nami. Aha bedana ulos Simalungun dohot ulos Toba? Sarupa do hita, sama-sama parsamotan, hanya tao do mamisah. Molo di Simalungun, baenon nami ma gotong ni hela nami. Baenon nami ma bulang ni parumaen nami, boru nami. I ma tandana hamu. Di saluhutna di pangidoan ni amangboru nami. Ndang ditanda hami amangboru, ragi hotang, ragi pane, ragi dia segala macam. Di saluhutna pangidoan ni amangboru nami. Molo tung pe ulos Toba sipasahaton nami. Gabe jala horas. Ndang dituhor hami, ndang mapedang tu tegas tu hamu, ndang adong na mangungkut, mamulak sian ulaon i hita di amangboru nami. Alana dibuka hita di bagasan las ni roha, las ni roha ma hita sahat tu saur matua. I ma pangidoan nami ate, amangboru ate. Jala adong. Adong masalah konsep ni hasuhuton, hasuhuton, ndang pala porlu botoon nami. Ndang pala porlu botoon ni Tampubolon, ndang pala porlu botoon ni media, masalah ulos tu 17 on. Denggan ma hamu koordinasi. Ya. Ate. Molo nunga dos tahimuna, hanami on tinggal mangolophon do hami. Mauliate ma amangboru. Gabe jala horas. Muna, muna di hami. Jadi, raja bolon, di ulaonta laho pasangap hamu di ulaon pamasumasuon dohot adatna. Marsomba hami raja bolon. Sangap do hamu di hami, hulahula nami, na patupaon nami laho pasangap raja i di ulaonta i, na marmiakmiak ma raja bolon. Jala di parjambaron na hombar di ulaon i, ala di Toba do ulaon i, parjambaron na di Toba ma, na ihuthon ate. Ai molo di hita Simalungun, ba, manuk. Aha do barang, maratur ate, maratur. Alai on, na marmiakmiak ma patupaon nami laho marsomba raja i. I ma pangidoan nami. Parjambaron, ba parjambaron na sian Toba ma pasahaton nami tu hamu raja bolon. I ma pangidoan nami taringot tu parjambaron. Taringot tu parjambaron. Hami ma mangalusi, solup ma hami ate amangboru ate. Mauliate, gabe jala horas ma raja bolon. Jadi taringot tu ulos-ulos dohot pinggan panganan masih nangkok di tangga ni balat. Gabe ma ate. Ala ulos-ulos i, i ma tamba ni ulos 17 i, hamu pasahathon tu hami annon di pesta i. Jala pinggan pangananmuna pe hami ma annon na patolhashon, alai hamu ma na paradehon. I ma pangidoan nami. Mauliate ma amangboru.